El sol se hundía en el horizonte de Ceuta como una herida abierta, tiñendo el estrecho de Gibraltar de un rojo furioso. Cuando Javier me miró a los ojos y dijo: «Carlos, no sé si puedo seguir fingiendo que todo está bien». Sus palabras cayeron como un mazazo en mi pecho. Porque en ese instante, con el sudor de nuestra última carrera pegado a la piel, supe que el secreto que ambos guardábamos estaba a punto de estallar. Y yo, el que siempre había sido el fuerte, el que corría más rápido para huir de mis propios demonios, sentí que el mundo se derrumbaba bajo mis pies, arrastrándome hacia un abismo que olía a sal, a traición y a un amor que nunca debí haber soñado. ¿Ceuta? Esa franja de tierra española clavada en el corazón de África. Siempre ha sido un lugar de fronteras invisibles. Nací aquí, en un barrio obrero donde el aroma del té marroquí se mezcla con el de las croquetas de mi abuela. Y donde ser gay es como llevar una cruz de plomo bajo el sol implacable del verano. Mi familia, devota hasta la médula, reza en la catedral cada domingo. Y mi padre, un guardia civil jubilado, me mira con esa mezcla de orgullo y sospecha que solo un hombre de su generación puede ofrecer. Eres mi único hijo, Carlos. Me dice a veces. Como si eso bastara para encadenarme a una vida de apariencias. Pero yo, con mis 28 años y un trabajo anodino en una oficina de aduanas, he aprendido a correr. Corro por las murallas antiguas, por las playas de la Bahía Norte, huyendo de las miradas que me juzgan y de los deseos que me queman por dentro. Javier era mi antítesis perfecta. Mi amigo desde la infancia. El chico heterosexual por excelencia. Con su risa estruendosa que llenaba las tabernas del centro y su novia rotatoria que cambiaba como las mareas del estrecho. Hijo de un pescador. Javier medía 1,90 m. Con hombros anchos forjados en el mar y ojos verdes que parecían robarle el color al océano. Siempre había sido el alfa. El que organizaba las fiestas en las calas escondidas. El que besaba a chicas bajo la luna llena mientras yo observaba desde las sombras. Fingiendo indiferencia. Pero en los últimos meses, algo había cambiado. Su divorcio reciente, un escándalo con su ex, acusada de infidelidad por todo el barrio, lo había dejado hecho trizas. Necesito ponerme en forma, Carlos. Me dijo una tarde en el bar El Pescador. Con una cerveza a medio terminar en la mano. Tú corres como el diablo, ayúdame con el entrenamiento. No quiero convertirme en uno de esos viejos amargados que miran el mar desde la orilla. Acepté. Por supuesto. ¿Cómo negarme? Javier era mi debilidad. El único que me hacía sentir visto sin necesidad de palabras. Empezamos en las madrugadas. Cuando Ceuta aún dormía bajo un velo de niebla marroquí. Corríamos por el parque de San Benito, subiendo las cuestas empinadas que queman los pulmones. Y él jadeaba a mi lado, maldiciendo en andaluz mezclado con palabras bereberes que heredó de su madre. Joder. Carlos. Eres un cabrón sádico. Gritaba entre risas. Pero sus ojos brillaban con gratitud. Yo lo empujaba. Cronometraba sus tiempos. Y en esos momentos de silencio compartido, cuando el sol empezaba a asomar sobre las colinas de Benzú, sentía una corriente subterránea. Un tirón que no me atrevía a nombrar. Al principio, todo era inocente. O eso me dije. Le preparaba batidos de proteínas en mi pequeño apartamento en el barrio de San Francisco,
con vistas al mar que rugía como un amante celoso. Hablábamos de todo, de la crisis en la frontera. De cómo los pateras llegan cada noche cargados de sueños rotos, de su ex. Esa bruja que lo dejó por un marroquí adinerado, de mis citas fallidas en apps que nunca fructificaban. Eres demasiado bueno para ellos, Carlos. Me dijo una vez, palmeándome la espalda con esa fuerza que me erizaba la piel. Deberías encontrar a alguien que te valore de verdad. Sus palabras eran un bálsamo y una daga al mismo tiempo. ¿Valorar? ¿Qué sabía el del vacío que me carcomía? De las noches en que me despertaba sudando. ¿Soñando con sus manos en lugar de las de un extraño? Pero el entrenamiento se volvió adictivo. Javier progresaba. Sus músculos se definían bajo las camisetas ajustadas. Y yo. Yo me perdía en detalles prohibidos, la curva de su nuca cuando se estiraba. El olor a sal y esfuerzo que emanaba de su piel. Una mañana. Después de una sesión brutal en la playa de la Concha. Nos sentamos en la arena. Exhaustos. El mar lambía nuestros pies. Y él se quitó la camisa sin pudor, revelando un torso bronceado salpicado de pecas. Mírame esto, dijo, flexionando un bíceps con orgullo infantil. Gracias a ti. Parezco un dios griego. Reí. Pero mi risa sonó hueca. Extendí la mano para tocarlo. Un gesto casual. Pero mis dedos se demoraron demasiado en su piel, trazando una vena que palpitaba como un secreto. Él no se apartó. En cambio, me miró con una intensidad que me heló la sangre. Carlos, murmuró. Y en ese susurro había un mundo de preguntas no formuladas. Esa noche, solo en mi cama, el deseo me consumió como una fiebre. Me masturbé pensando en él, odiándome por ello. Javier era heterosexual. Mi amigo. El pilar de mi cordura en esta ciudad asfixiante. Pero al día siguiente, en el gimnasio improvisado de mi salón, pesas oxidadas y una esterilla raída. Algo se rompió. Estábamos haciendo flexiones, uno al lado del otro. Y su respiración se sincronizó con la mía. Cuando colapsó, riendo, sobre mi espalda, su peso me aplastó contra el suelo. Levántate. Flojo. Bromeé. Pero mi voz tembló. Él se incorporó despacio. Su rostro a centímetros del mío. Y por un segundo eterno, creí ver en sus ojos el mismo hambre que me devoraba. Nuestras bocas se rozaron un accidente. Un roce fugaz y el mundo se detuvo. Él se apartó como si lo hubiera quemado, murmurando una excusa sobre la cena con su hermana. Me quedé allí, en el suelo, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Los días siguientes fueron un infierno de silencio. Javier cancelaba sesiones. Respondía mensajes con monosílabos. ¿Y Ceuta? Con su calor pegajoso de julio. Se volvió un horno que cocía mis dudas. ¿Había imaginado ese roce? ¿O era él quien huía de algo más profundo? Mi terapeuta, un viejo judío sefardí que atendía en un cuchitril cerca de la sinagoga, me advirtió. El amor no respeta etiquetas, Carlos. Pero el miedo sí. Le conté todo. Menos el nombre. Y él asintió con esa sabiduría milenaria. Habla con él.
o el secreto te devorará. Pero hablar significaba arriesgarlo todo, nuestra amistad. Mi cordura. El frágil equilibrio de mi vida en esta ciudad donde los chismes viajan más rápido que el viento del levante. Una noche de tormenta. Cuando los relámpagos iluminaban las murallas como venas de fuego. Javier apareció en mi puerta empapado. Necesito hablar, dijo. Y entró sin esperar invitación. Nos sentamos en la cocina. Con una botella de vino tinto de La Rioja entre nosotros, ese vino espeso que sabe a tierra y promesas rotas. Habló de su ex. De cómo la había visto con otro en el mercado de Adú. De la rabia que lo carcomía. Siento que no soy nada. Carlos. Como si todo lo que creí saber de mí mismo fuera una mentira. Sus palabras eran un eco de las mías. Y cuando levantó la vista, vi lágrimas en sus ojos. Extendí la mano. Y esta vez no fue un accidente. Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Y en ese abrazo, el dique se rompió. Nos besamos bajo la lluvia que azotaba las ventanas. Un beso torpe. Desesperado. Lleno de dientes y sal. Sus manos exploraron mi espalda con una urgencia que me dejó sin aliento. Y yo me perdí en él. En el sabor de su boca que sabía a cerveza y a mar. Esto no significa nada. Murmuró contra mi cuello. Pero sus ojos decían lo contrario. Hicimos el amor en el sofá. Con la tormenta como banda sonora. Y por primera vez en mi vida, Ceuta no me pareció una prisión, sino un paraíso prohibido. Al amanecer, exhaustos y enredados en sábanas revueltas, me confesó, siempre lo supe. Carlos. Desde que éramos niños. Pero mi padre. La iglesia. Todo me aterrorizaba. Era gay. O al menos, lo suficiente como para cuestionar todo. Y en ese momento, creí que habíamos cruzado la frontera juntos. Pero las fronteras en Ceuta son traicioneras. Su hermana, esa devota de la Virgen de África, lo vio salir de mi apartamento al alba. Con la camisa arrugada y una marca en el cuello que no supo explicar. Los rumores empezaron como un susurro en la Plaza de los Reyes. Y pronto se convirtieron en un rugido. Javier. El puto. Decían en las tabernas. Y mi nombre se unía al suyo como una maldición. Mi padre me confrontó una noche. Con el crucifijo de su rosario apretado en la mano, es verdad. ¿Hijo? ¿Con tu amigo? ¿Has traído esta vergüenza a nuestra casa? Lloré. Le supliqué comprensión. Pero él solo negó con la cabeza, murmurando oraciones en latín que sonaban a sentencia de muerte. Javier se distanció. Necesito tiempo, me dijo por teléfono. Su voz quebrada como el vidrio bajo mis pies. Empecé a correr solo de nuevo. Por las playas desiertas. Perseguido por fantasmas. El entrenamiento se convirtió en castigo. Cada kilómetro un latigazo de culpa. Y entonces llegó el golpe, su ex. Esa víbora. Lo confrontó en público. Gritando verdades a medias en el paseo de las murallas. Siempre supe que eras un maricón. Chilló. Y la multitud se arremolinó. Founs en mano. Grabando el escándalo para las redes. Javier huyó. Y yo corrí tras él.
Pero lo perdí en el laberinto de callejones del barrio histórico. Días después. Me llegó un mensaje: nos vemos en la playa de la Concha. Al atardecer. Mi corazón latió con esperanza enfermiza. Llegué temprano. El sol hundiéndose como en aquella primera confesión. Y lo vi allí. De pie contra el viento. Con una expresión que me heló. Carlos. Esto fue un error. Dijo. Y cada palabra era una puñalada. Mi familia. Mi vida. No puedo. Lágrimas rodaron por mis mejillas, mezclándose con la arena. ¿Y nosotros? ¿Y lo que sentimos? Él apartó la mirada hacia el mar que nos separaba de África. No hay nosotros. Solo fui débil. Lo siento. Me fui caminando. El mundo borroso. Y en mi apartamento. Solo con el eco de las olas. Consideré el abismo. La botella de vino tinto me tentó. Y por un momento. Imaginé el estrecho tragándome entero. Pero entonces recordé las palabras de mi terapeuta: el amor no respeta etiquetas. Pero la verdad sí. Llamé a Javier. No para suplicar. Sino para despedirme. Si esto es lo que quieres. Adiós. Pero no mientas más a ti mismo. La ruptura no fue limpia, fue como una herida infectada que supura en secreto. Ceuta. Con su mezcla de olores, el incienso de las mezquitas cercanas. El pescado frito en las churrerías. El salitre eterno. Se volvió un recordatorio constante de lo que había perdido. Trabajaba en la aduana. Revisando pasaportes de marroquíes que cruzaban la frontera con sueños de Europa en los ojos. Y cada sello que estampaba era un eco de mi propio exilio interno. ¿Ha declarado todo? Preguntaba mecánicamente. Mientras mi mente vagaba hacia Javier. Hacia esa noche de tormenta donde su cuerpo había sido mi salvación y mi ruina. Intenté reconstruirme. Salí con un chico de Tánger que conocí en una app, un artista con tatuajes bereberes y una risa que no llegaba a sus ojos. Pero hacer el amor con él era mecánico. Como correr en una cinta sin fin. ¿Estás distraído?, me dijo una noche. Y tenía razón. Javier estaba en todas partes, en el tatuaje de una ola que ahora ardía en mi antebrazo. En las zapatillas de running que aún olían a su sudor. En las murallas donde habíamos confesado tonterías de adolescentes. Mi amiga Rosa. Una lesbiana flamenca que regentaba una librería en el centro. Me arrastró a un café. Olvídalo, Carlos. Los hombres como él son cobardes disfrazados de machos. Ella, con su pelo corto teñido de rojo y su acento que arrastraba las R's como un tango. Era mi ancla. Pero incluso ella no podía borrar el vacío. Los rumores no cesaban. En la Semana Santa, cuando las procesiones llenaban las calles de incienso y tambores, oí mi nombre susurrado detrás de las capuchas nazarenas. Mi padre dejó de hablarme, mi madre rezaba más, dejando rosarios en mi mesita como talismanes contra el pecado. Una noche, en una borrachera solitaria en El Pescador, un primo lejano me escupió: eres una vergüenza para la familia. Maricón. Javier era lo mejor que tenías. Y lo corrompiste. Peleé con él. Puños cerrados en la barra. Hasta que el dueño nos separó. Sangre en los nudillos.
Pero no la mía. Al día siguiente. Con el labio partido. Corrí hasta desfallecer. El mar rugiendo su indiferencia. Javier reapareció como un fantasma. Me escribió: necesito verte. Por favor. Mi pulso se aceleró. Traicionero. Quedamos en el Parque de las Maravillas. Ese oasis verde donde los flamencos emigran en invierno. Él llegó demacrado. Ojeras como moretones bajo esos ojos verdes. He estado mal, Carlos. Confesó. Sentados en un banco bajo un algarrobo centenario. Mi hermana me obligó a ver al cura. Me dijo que era una fase. Un demonio que podía exorcizar. Su voz se quebró. Y yo quise odiarlo. Pero solo pude extender la mano. No es un demonio, Javier. Es quien eres. Hablamos horas. El sol filtrándose a través de las hojas como confesiones robadas. Me contó de su infancia, el padre pescador que lo golpeaba por llorar. La madre que cantaba coplas andaluzas para calmarlo. El primer beso robado a un chico en la playa que lo aterrorizó tanto que juró heterosexualidad eterna. Al atardecer. Nos besamos de nuevo. Un beso tierno. Exploratorio. Como si redescubriéramos un mapa olvidado. No prometo nada. Murmuró contra mis labios. Pero no puedo perderte. Volvimos a mi apartamento. Y esta vez el amor fue lento. Reverente, sus manos temblorosas trazando mi espina dorsal. Mis dedos enredados en su pelo revuelto. Despertamos enredados. Con el canto de los pájaros ceutíes filtrándose por la ventana. Por un tiempo. Fue idílico. Entrenábamos de nuevo. Pero ahora las carreras terminaban en besos robados en calas escondidas. Donde el Mediterráneo guardaba nuestros secretos. Compartíamos cenas, paella con conejo y azafrán que yo cocinaba torpemente. Vino de Jerez que nos soltaba la lengua. Hablábamos de futuro, un futuro improbable en Ceuta. Quizás Madrid o Barcelona. Y por primera vez. Creí en el amor como algo más que un sueño fugaz. Pero los secretos en Ceuta son como las corrientes submarinas, te arrastran sin aviso. Su ex. Esa arpía llamada Elena. No había olvidado el agravio. Una tarde. Mientras Javier estaba en el mercado comprando calamares para nuestra cena. Ella lo esperó en la esquina. Sé lo tuyo con Carlos. Siseó. Lo suficientemente alto para que los vendedores oyeran. Si no rompes. Le diré a tu padre todo. Incluyendo cómo me engañaste durante años. Javier palideció. Pero se mantuvo firme, eso es pasado. Déjame en paz. Ella rió. Una risa venenosa. El pasado no muere en esta ciudad. ¿Cariño? ¿Y tu padre? Oh, Él te desheredará antes de que parpadees. Esa noche. Javier llegó a mi puerta con los ojos rojos. Ella lo sabe. Dijo. Y me contó todo. El miedo lo devoraba, su padre. Un hombre de 65 años con manos callosas y fe inquebrantable. Lo había criado para ser el heredero del barco familiar. El continuador de una línea de hombres duros como el pez espada. Si se entera. Me matará. Hiperbolizó. Pero en sus ojos vi la verdad, no muerte física.
sino la muerte del amor paterno. Ese lazo que en Ceuta es más sagrado que el matrimonio. Intenté consolarlo, huyamos. Juntos. A Málaga. A donde sea. Pero él negó. Acurrucado en mi pecho. No puedo abandonarlo todo. No aún. El conflicto se enconó. Empecé a notar cambios. Javier cancelaba citas. Alegando turnos en la pesca, sus besos se volvían mecánicos. Como obligaciones. Una noche. Después de una sesión de entrenamiento donde apenas hablamos. Lo confronté en la playa. «Estás huyendo de nuevo», le dije. El viento del poniente azotando mis palabras. Él se giró. Furioso, ¿y qué esperas? Que tire mi vida por la borda por... ¿Esto? Esto, la palabra me dolió como un latigazo. ¿Por nosotros? ¿Por amor? Él rió amargamente. Amor. ¿En Ceuta? El amor gay es un lujo para los valientes. Yo no lo soy. Carlos. Lo siento. Huyó de nuevo. Y esta vez el silencio duró semanas. Me hundí en la rutina, trabajo. Eran solitarios. Terapia con el viejo sefardí que ahora me recetaba proverbios cabalísticos. El corazón es un exilio voluntario. Dijo una vez. Y tenía razón. Rosa me sacó de quicio, organizó una fiesta en su librería. Llena de expatriados queer que bailaban flamenco con letras subversivas. Bebí demasiado. Besé a un alemán de paso. Pero al amanecer. Solo en mi cama. Lloré por Javier. El deseo se había transformado en rabia, ¿cómo podía traicionarme así? Después de todo, el punto de quiebre llegó en agosto. Durante las fiestas patronales de la Virgen de la Palma. Las calles bullían de verbenas. Cohetes estallando como promesas falsas. Y yo. Ebrio de sangría. Lo vi, Javier. Bailando con Elena en la plaza principal. Ella le susurraba al oído. Su mano en su cintura posesiva. Y él reía esa risa que una vez fue mía. El mundo se tiñó de rojo. Corrí hacia ellos. El gentío abriéndose como el mar rojo. Y lo agarré del brazo. «¡Maldito cobarde!», grité. Mi voz ahogada por los tambores. Elena sonrió. Triunfante. «Vete. Maricón. Él es mío». Javier me miró. Horrorizado. Y en sus ojos vi el pánico de un hombre atrapado. «Carlos. Por favor. No aquí». La pelea fue breve pero brutal. Puñetazos en la penumbra de un callejón. Sangre en la boca, la mía esta vez. Y palabras que cortaban más hondo: «Te odio por hacerme amarte». Le escupí. Mientras él me sujetaba contra la pared. Jadeante. «No te odio», murmuró. Su aliento caliente en mi cara. «Te temo. Porque si te elijo, pierdo todo». Se apartó. Y yo colapsé. El suelo de Ceuta girando bajo mí como un barco en tormenta. Desperté en el hospital. Con Rosa a mi lado. «Fractura de costilla», dijo. Pero el dolor real estaba en el alma. Javier no vino. En cambio, llegó una carta,
Perdóname. Elena me chantajea con fotos de nosotros. De esa noche. Si no vuelvo con ella. Las envía a mi familia. Al pueblo entero. Es por protegerte también. Protegerme. La ironía me ahogó. Quemé la carta en el balcón, viendo las llamas danzar como demonios flamencos. Y juré olvidar. Pero Ceuta es pequeña. Y los destinos se entrecruzan como las callejuelas del Medina. Un mes después. En una redada fronteriza. Vi a Javier entre los detenidos no como culpable, sino como testigo involuntario de un cruce ilegal. Nuestras miradas se cruzaron a través de la alambrada. Y en la suya vi el abismo, moretones frescos. Ojos hundidos. Elena lo había denunciado. Vengativa. Por un altercado doméstico inventado. Ayúdame. Suplicó en silencio. Y contra todo mi orgullo. ¿Lo hice? Usé contactos en aduanas para suavizar el papeleo. Y esa noche, libre pero roto, apareció en mi puerta. No vuelvas con ella. Le dije, bloqueando la entrada. Él cayó de rodillas, sollozando. No lo haré. Pero mi padre lo sabe todo ahora. Me echó del barco. Me llamó abominación. Lo abracé. Y en ese abrazo, el perdón brotó como una fuente. Hicimos el amor con urgencia. Como si el mundo acabara al amanecer. Y al día siguiente, planeamos nuestra huida. La huida no fue romántica. Fue un caos de maletas a medio cerrar y billetes de ferry comprados con el dinero ahorrado de mis turnos extras. Ceuta nos despedía con un levante furioso. Ese viento africano que azota las murallas como un amante despechado. Javier vendió el viejo reloj de su abuelo, el único recuerdo que su padre no le quitó, para pagar el pasaje a Algeciras. Y yo dejé una nota a mi madre: volveré cuando sea yo mismo. Te quiero. No mencioné a Javier, las palabras sobraban. En el ferry. Apretados en la cubierta inferior entre familias marroquíes cargadas de especias y sueños. Nos besamos a hurtadillas. Sus labios salados por el miedo. ¿Hacia dónde? Preguntó. Su mano entrelazada con la mía bajo la manta raída. A Sevilla primero. Respondí. Allí hay comunidades. Orgullo gay en las calles empedradas. Él asintió. Pero sus ojos traicionaban la duda. Ceuta no se deja ir fácilmente, sus garras son las raíces familiares. Los chismes que cruzan el estrecho como gaviotas. Sevilla nos recibió con el calor de septiembre. Ese bochorno que hace sudar los secretos. Alquilamos un piso diminuto en Triana, cerca del Guadalquivir, donde el aroma de azahar se mezclaba con el de las fritangas de los bares. Javier encontró trabajo en un gimnasio irónico. No, entrenando a turistas rubios que no sabían distinguir un flamenco de un zapateado. Yo, con mi experiencia en aduanas, conseguí un puesto en una oficina de inmigración, lidiando con papeles que recordaban mi pasado. Las noches eran nuestras, caminatas por la Alameda. Besos en las sombras de la Giralda. Sexo apasionado en sábanas que olían a jazmín. Te amo. Me dijo por primera vez bajo un cielo estrellado. Y creí en la redención. Pero el pasado es un boomerang. Elena no se rindió. Semanas después. Llegó un paquete,
Fotos granuladas de nosotros en mi apartamento ceutí. Tomadas desde una ventana opuesta. Adjuntaba una nota, vuelve o las mando a tu padre. Y a los periódicos locales. Escándalo en Ceuta, el hijo del pescador y su amante. Javier se derrumbó. ¿Es ella? Confirmó. Su voz un hilo. Tiene un amigo en el barrio que la espiaba. El chantaje era claro, regreso a Ceuta. Matrimonio forzado con Elena para redimirlo. O la ruina pública. No puedo manchar el nombre de mi familia. Dijo. Y en sus palabras oí el eco de generaciones de hombres ceutíes. Aferrados a la honra como a un salvavidas. El conflicto nos desgarró. Discutimos en el piso. Voces altas que atronaban el patio interior donde las vecinas chismorreaban al colgar la ropa. Es homofobia internalizada. Le grité. Lágrimas de frustración. Tu familia te ama. Pero tú los usas como excusa. Él contraatacó, fácil para ti decirlo. Tú saliste del armario a los 20, yo lo escondí 30 años. ¿Sabes lo que cuesta? Golpeó la pared. El yeso crujiendo como mi corazón. Y en ese momento vi la profundidad de su herida, un niño golpeado por un padre que confundía la debilidad con el pecado. Un hombre atrapado entre el deseo y el deber. Intenté razonar. Llamé a Rosa, que nos visitó en tren desde Ceuta. Mira. Guapo. Le dijo a Javier. Con su franqueza flamenca. El amor verdadero no se negocia con chantajistas. Denúnciala. O rómpete. Él la escuchó. Pero al día siguiente. Encontré boletos de regreso en su mochila. Voy solo. Confesó. Pálido. A hablar con ella. A terminar esto de una vez. Es una trampa. Supliqué. Pero él ya había cerrado la puerta. Literal y metafóricamente. Lo esperé en Sevilla. Noches en vela mirando el río que fluía indiferente. Imaginé lo peor, que Elena lo convenciera. Que el peso de la tradición lo doblegara. Mi terapeuta virtual, ahora por Zoom. El viejo sefardí adaptado a la modernidad me aconsejó, el amor exige coraje. No posesión. Déjalo elegir. Pero el coraje es un lujo cuando el corazón sangra. Javier volvió 3 días después. Magullado no solo en el cuerpo, un ojo morado. Labio partido. Sino en el alma. La confronté. Contó. Colapsando en mis brazos. Le dije que no la amaba. Que nunca lo hice. Me pegó. Llamó a su hermano. Pero no cedí. La noticia se extendió como pólvora, en Ceuta. Elena fue arrestada por agresión. ¿Y las fotos? En un arrebato de venganza. Las subió a redes. El escándalo estalló. Su familia lo repudió públicamente, hijo desnaturalizado. Tituló el diario de Ceuta. Pero en privado. Su madre le escribió, vuelve cuando estés listo. Dios perdona más que los hombres. El clímax llegó en octubre. Cuando su padre apareció en Sevilla. Un hombre enclenque ahora. Encorvado por la artritis y el dolor. Pero con ojos de acero. Golpeó la puerta del piso al amanecer. Y Javier. Temblando. Lo dejó entrar.
Yo me quedé en la cocina. Oyendo fragmentos, hijo. ¿Por qué me haces esto? La sangre de nuestra línea. Javier. Por primera vez. No se doblegó. Padre. Esta es mi línea. Carlos es mi elección. Silencio. Largo como una procesión. Y luego sollozos. El viejo padre lloró. No de rabia, sino de un amor torcido que empezaba a enderezarse. No lo entiendo, admitió. Pero si te hace feliz. No era aceptación plena. Pero era un comienzo. Se fue prometiendo pensar. Y en el aeropuerto. Javier y yo nos abrazamos. El Guadalquivir testigo de nuestra victoria pírrica. Sin embargo, la traición acechaba en sombras inesperadas. Mi propio secreto salió a la luz, en Ceuta. Mi padre, herido por los rumores, había contratado a un detective. Fotos mías con Javier en Sevilla llegaron por correo. Con una carta, vuelve o te desheredo. Esto no es vida para un hijo mío. La decisión fue mía ahora. Javier. Fortalecido. Me dijo, elige tú. Yo te sigo. El dilema me paralizó, regresar a Ceuta. Fingir normalidad por la familia. O forjar un camino nuevo. ¿Arriesgando el desarraigo? La noche de la elección. Corrimos por las orillas del río. Como en los viejos tiempos. El agua reflejaba las luces de los puentes. Y en un arrebato, Javier se arrodilló. No con un anillos aún no. Sino con una promesa, casémonos. En Madrid. Legal. Con testigos que no juzguen. Lágrimas mías. De él. Mezcladas con el sudor. Pero el teléfono sonó, Rosa. Desde Ceuta. Tu padre tuvo un infarto. Está estable. Pero pregunta por ti. El mundo se detuvo. Iba a Ceuta a reconciliarme. Arrastrando a Javier al infierno. ¿O lo dejaba ir? ¿Sacrificando nuestro amor por un deber filial? La decisión pendía como una espada. Y en ese instante. El viento de Sevilla susurró, elige el corazón. El infarto de mi padre fue el catalizador final. Un recordatorio brutal de que el tiempo en Ceuta no espera por confesiones. Javier y yo tomamos el tren nocturno de regreso. El traqueteo de las vías como un latido irregular que marcaba nuestro destino incierto. Él apretaba mi mano en la oscuridad del compartimento. Su pulgar trazando círculos calmantes en mi palma. Sea lo que sea. Lo enfrentamos juntos. Murmuró. Pero en sus ojos vi el fantasma del miedo, Ceuta lo había marcado. Y volver era rasgar cicatrices frescas. Llegamos al amanecer. El estrecho saludándonos con su bruma eterna. El hospital de Nuestra Señora de África olía a desinfectante y oraciones. Y mi padre yacía en una cama. Tubos serpenteando como venas artificiales. Mi madre. Con el rosario entre los dedos. Me abrazó sin palabras. Su abrazo un perdón mudo. Ha preguntado por ti. Dijo. Y en su voz temblaba el alivio mezclado con reproche. Javier esperó fuera. En el pasillo adornado con imágenes de la Virgen. Un intruso en su propio hogar. Entré solo. Mi padre.
Siempre imponente con su uniforme invisible. Ahora parecía frágil. Su bigote cano temblando. «Hijo», croó. Y esa palabra bastó para romperme. Me senté a su lado. Y las palabras fluyeron como un río desbordado. Le conté de Javier. No como un pecado, sino como mi verdad. Lo amo, padre. Como tú amaste a madre. Él cerró los ojos. Lágrimas surcando surcos en sus mejillas. Lo supe siempre, admitió. Tu madre también. Pero en esta ciudad. El que dirán es un monstruo. Hablamos horas. De su juventud reprimida, un amorío fugaz con un compañero de armas en Melilla. Enterrado bajo capas de deber. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del guardia. No te desheredo, dijo al final. Pero prométeme que serás feliz. Eso es lo que un padre quiere. Salí renovado. Y encontré a Javier hablando con mi madre en el café del hospital. Ella, con su pragmatismo ceutí, le ofreció un café solo y una palmada en el hombro. Si haces sufrir a mi chico, te las verás conmigo. El río. Nervioso. Y en ese riso vi esperanza. Pero Ceuta no perdona fácilmente. Al día siguiente. En el entierro simbólico de nuestras viejas vidas, no literal, sino una quema de fotos de Elena y cartas de chantaje en la playa de Benzú. Los rumores nos alcanzaron. Un grupo de pescadores, amigos del padre de Javier, lo confrontaron en el muelle. Traidor, gritaron. Y uno escupió al suelo. Javier, con la espalda recta, respondió: mi traición fue vivir una mentira. Ahora soy libre. El clímax inesperado irrumpió una semana después. Durante la romería de la Virgen de Ceuta. La ciudad bullía de devotos. Velas parpadeando en la oscuridad. Y Javier y yo. De la mano, un gesto audaz en público. Nos unimos a la procesión. No por fe ciega, sino por reclamar nuestro espacio. Elena apareció entonces, ebria de rencor, flanqueada por su hermano. «Mirad al par de sodomitas», chilló, lanzando una botella que se estrelló a nuestros pies. La multitud murmuró. Pero no como antes, ahora había voces disidentes. Jóvenes ceutíes con banderas arcoíris ocultas en bolsillos. Rosa, siempre la guerrera, saltó de la multitud y la bofeteó. Basta de veneno. Bruja. El caos estalló, empujones. Gritos. La imagen de la Virgen tambaleándose en su andas como testigo mudo. Javier me protegió. Su cuerpo un escudo contra el puño del hermano de Elena. Y en la refriega. Caímos al suelo. Rodando en el polvo sagrado. Sangre y poca. Un corte superficial en su ceja. Pero suficiente para que la policía intervenga. Arrestaron a Elena y a su cómplice. Y en la comisaría, bajo luces fluorescentes, Javier y yo dimos declaraciones de la mano. Somos pareja, declaré. ¿Y el agente? Un chico joven con ojos compasivos. Asintió: en Ceuta cambiamos. Aunque duela. La noticia corrió como el Levante: ataque homofóbico en romería frustra a devotos progres. Javier's padre,
Aún recuperándose. Llamó, estoy orgulloso. Hijo. Vuelve al barco cuando quieras. Mi familia nos invitó a cena, paella reconciliadora. Y por primera vez, Ceuta pareció un hogar. No una cárcel. Pero el verdadero alto trao fue interno, esa noche. En mi apartamento. Javier se arrodilló de nuevo. Esta vez con un anillo sencillo de plata. Grabado con olas entrelazadas. Cásate conmigo. Carlos. No huyamos más, construyamos aquí. Lloré. Sí. De alegría y terror residual. La boda fue modesta. En una capilla laica cerca de la frontera. Con Rosa de testigo y mi terapeuta recitando bendiciones sefardíes. Ceuta nos vio casados. 2 hombres besándose bajo un arco de jazmín. Y el mundo no acabó. Hubo escándalos, cartas anónimas. Miradas torcidas. Pero también aliados, un bar que colgó nuestra foto. Una procesión que ondeó banderas queer. Años después. Corremos aún por las playas. Ahora con un perro mestizo que ladra al mar. Javier entrena a jóvenes en el gimnasio. Enseñándoles no solo flexiones, sino coraje. Yo. Ascendido en aduanas. Ayudo a pateras con dignidad. El amor. Descubrimos. No es ausencia de conflicto, sino su travesía. En Ceuta. Esa frontera viva. Encontramos nuestra humanidad, rota, pero entera. Y en las noches de levante. Cuando el viento susurra secretos. Nos abrazamos. Sabiendo que lo inesperado no fue el beso inicial, sino la promesa de quedarnos.